amagama enginamanisi eso zinto yosibeka phambi kwabantu abathembakeleyo ngoba singuye wonke umntu othembakalayo onobeka into zikaThixo ulwele ecaweni ubunyamazela ububi njengokuphuma imikhosi uthembakeleyo ngoba ngomntu ophuma umkhosi atephuma umkhosi asibrijele emicimbi yobomi siyakukhulula mfokajika hamba ukhokhele ibandla likaThixo usungathuki apha endleleni uThixo unexesha lomsika umntu unayo le nto uThixo yosuka kushiye uzwende laa nto yayisenziwa nguMoses kulaa nzonzobile yentlango ngelaa xesha uThixo emane bakhokhele emini komqulu welifu kuthi kwaba sebusuku